Yeah. Let's see how it goes, because this person now is nowhere to be found. So, ọ rhie na, da rhie ovbi ẹghẹ kherhe kpẹn ne ọmwa, let's sort it out then. The person has to be provided. So, you know, if possible, we can cease fire for now. But if ọ ma vbe possible, so be it o. Ma understand? It's not per force where it's a must. Ọ ma kha mu ọmwa wẹ ghe emwi ne uwa ẹtin ru, ghe emwi ne u sẹtin ru, right? Esaga ne ọ ya function. But let's see what I can still do to provide that person, because gele gele, emwi ya na vbe ta sin is we are just going around the table, but the truth has to be said. I don't want. That's what it is. So we'll try and sort it out, and by the special grace of God, when I cut, I say, na ovbi iyeke khu ẹrọ. Yeah. Na khian ovbi iyeke khu ẹrọ, because it's already in the public domain, so it has to end there as well. So, you know, thank you for having me. Wa ya wẹ sẹ. Mommy, ye God's power, wẹ sẹ Jenuge. Wa ya wa wẹ sẹ o. Please, can you drop me, please? La imẹ mẹ ni a vbe ta o, wa la wo wo. Iwa mwẹ mẹ ni a wa ta 1 minute. Okay, go ahead. Atiti. Okay then. Okay. Atiti, Atiku rre ototọ. Ati udo bẹghe, la mu mwẹ ye big one. Mu mwẹ ye big one. Okay. La wo wo ra mwẹ. Ure big one then. Ivba na ye dark ye. Mu ye small one. On the camera, on the camera. Well, mu ye small one, mu ye small one. Okay. Okay, ọ ma nẹ, ọ ma nẹ. Okay. Ẹhẹn, la wa gui o. Atiti, ma bẹghe ghe orukhọ ima na ru. Vbe emwi ne ọ ma. Ẹdẹ, Asẹbọrọ ta ba na wẹ, vbe iye irẹn wu, ẹse ne u wu ne irẹn kpọlọ gbe. Atiti, ke ẹse ne uwẹ ru ne Asẹbọrọ, ke ẹse ne imẹ ru ne uwẹ, de ne ọ kpọlọ sẹ. Wa na te gbe mwẹ wa vbe uwẹ last month. De te gele wu vbo. Wẹ ma ghe ne I ka wẹ ọbo yẹn gbuẹ na. Ọ sua wẹ gie ọmwa ne ọ sẹ wẹ. Yes. Imẹ miẹn egbe na emwi de vbe media. U kpe picture mwẹ, ke imẹ ke otu mwẹ. Otu ne imẹ ya dọlọ yi. Otu na, I ya borrow igho nuẹn vbe UK. E ministry na na koko igho, I na rhie nuẹn vbe Spain. I ke emwa na owa vbe send igho gu. I na wegbe a rrie UK, eke ne ogie wẹn na borrow igho, I na ya borrow igho vbe obedi woman, I na rhie nuẹn. U rrie Paris, u frustrate. Mẹ ni jọrọ gha la ko ni le evbare nuẹn. Vbe a ru, ne u na wa la, u na la Facebook mwẹ, u na kpe picture group mwẹ. Uwu wa gbe mwẹ wa. Ghe emwi ne ọ do sunu da wẹ vbe uki na. Ọ ma esu zọlọ eva vbe uwu ọnii emwi, ne u ya rẹn wa gbe ọdọlọ ẹvbo. I ma rrie wọ ka, I ma rrie wọ ghẹdẹ. U toast mwẹ, I wi kue nuẹn, I mwẹ ọmwa, ọ na kpokpo mwẹ. Ọna ẹsẹ na na viọ picture ma ye okuta, Atiti vbe a wẹ. Ma bẹghe disgrace ne ọ do la wẹ egbe na. Ọ wẹ nene ne ọ ma khian, u gha gbe vbe akọ, ukọ wẹ ya gbe vbe na, ghi igho sẹ ka ne uwa zẹ. Ma ọ wẹ rre the same direction. Ọbẹghe wẹ ọmwa na wẹ ẹse nuẹn, u vbe ta wẹ ghe emwi ne ọ ma ru mẹ. Yeah. U mẹ ta one day. Wa khu mwẹ khian vbe gbabo ne ọ kpe ne ọmwa. Obọ ọkpa ya tie mwẹ. I rhie igho ne ọ ma sẹ 2 months, wẹ egbe do nọ mwẹ, ghe na wẹ imẹ. I rre owa, I rre hospital vbe ẹdẹrriọ. Rhunmwuda Atiti na rinmwian igho vbe UK. Ke ne ogie wẹn na ya borrow igho, ne ọ mẹ na ye asa, evba ni ogie mwẹ na ya borrow igho rhie ne Atiti. Ewoman ni na do ya mẹ. Atiti, u wẹ khọ a. Ohan ma mu oriri, ma mu ẹwẹ na kpe picture mẹ, wa gbe imẹ wa. Emwi ne imẹ ru ye Ẹdo, wẹ mẹ ru Atiti. Evbare ne imẹ rhie ye Ẹdo. Imẹ na contribute ye otọ Ẹdo, ọ gberra 200 million nẹ. Ẹ wẹ te ruọ, ne I ya suẹn social media, ọ gberra 2 million naira nẹ. Atiti wẹ wẹ, imẹ miẹn do kpa ne uwẹ gha emwi, ọ ne uwẹ donate ne ọmwa. Atiti last year, 32 million e ma donate ne emwa vbe uwu last year. Na la year na, imẹ na vbe donate ne ọmwa vbe sẹ 18 million. Ẹdẹdẹ ne ọ do rinmwian igho vbe ẹdẹrriọ, 7 point something million e i donate nẹ. Ma vbe iyọnmwa mwẹ. So iyọnmwa ne imẹ ya gu ọba dọlọ ẹvbo yi, ọ wẹ wẹ ne uwẹ do zagha. Atiti, a gbe ọdọlọ ẹvbo, uhunmwu na ẹ gu ẹgbe. Kọmwakọmwa ne ọ ghi ru emwi agbọn nẹ vbe Ẹdo, azẹn sẹtin gbe, oso sẹtin gbe. Ọmwa ne ọ khian la divbi ukpo na, ọ rrie aro. Ne ọ ghi rrie aro te Ẹdo, ne ọ ghi rrie aro te ẹvbo ebo. Ima ya koko gbe ọsẹ ọre, ọsẹ ọre nẹ. Ọmwa ni gha wan mẹ, so shall it be. Amen. Simple. Atiti wẹ sẹ. Ẹ tuta ne uwu mẹ ke ne ugbe na kere. Osanobua ni ga vbene I ka ghẹ. Iran sua wẹ fi ẹtin. Ovbi uvun nọkhua u de ji na. Mẹ wẹ a ya ta ẹkpo. Vbene ima na rrie owa ọka, ma rrie owa ọghẹdẹ. U frustrate, u ma miẹn erhunmwu ọkpa ne ọ wu iyobọ nuẹn. Mẹ ọ rrie owa, rrie owa, emwi na ya khu. Vbe akọn wẹ wia, mẹ ọ rrie owa rrie supermarket na de maclean, na de brush nuẹn. Atiti khian kpa, I give Atiti almost 200 euro. Ne ọ ya pay igho ẹ, autoroute. That's igho na pay vbe a drive khian. Atiti vbe a ru ẹre. Vbe a ru ẹre ne I na zẹ ẹkpẹ kpokpo. I na rrie UK, I na ya borrow almost 200 pounds. I na borrow rrie nuẹn. Vbe a ru ẹre, uwu a zọmọ sẹ, wa ma rre emwi na wẹ I kue. Ya ya wẹ ya ru. Uwu a khuo vbe igbo yọn mwẹ obọ rre, wẹ meke na do la evba. I wa lo ẹvbo ebo fo, I wẹ bẹi bẹi vbene uwẹ ye, mẹ a do lele. Ghe vbene a kpolo wẹ lele otọ ẹre nodẹ, a man that cannot talk like a man. Wẹ ne zuọzuọ. Uwa ma mu wẹ, wẹ ne ya tu la sẹ yan pichi mẹ. Yan pichi mẹ wọn okuta. U bẹghe u do miẹn idobo ne u ma miẹn na biẹ wẹ ra otọ. Evba ne uwa na hẹ wẹ ma wẹ ọkpa. Azẹn ne a ya rria, a ya kpokpo ọmwa kpokpo egbe uwẹ rrie. Mẹ na rhie azẹn ne a ya dọlọ yi. I rria, te I dọlọ yi. Ya tama wẹ wẹ I ya zẹ ito ghe. Azẹn ne ọ fua mẹ re. Azẹn ne khui owẹ re. Ma wẹ ọkpa vbe Ẹdo. Ma wẹ ma vbe tota ya gọ ọkpa vbe Ẹdo. A gọ dọlọ ẹvbo mẹ ye wẹ na ra gọ rria. Ẹse wẹ ọ gbu unu gba nua rria gbẹn. Ghẹ gua na, uwẹ ikun mwẹ, uwa khian mu guẹ. Dọmwa ne ọ ghi so vbe adesẹ na, dọmwa ne a ghi kpolo lele otọ na na. Wa rrie agbọn, wa rrie avbe, u na miẹn ọmwa ne ọ gu ọba dọlọ ẹvbo ye u lẹ gberra. Do mẹ ti wẹ. Ẹghẹ corona, 27 village na gha evbare. Ẹghẹ corona. I ma bẹghe orhunmwu ọkpa na wẹ vbe media. A rhie mẹ ni hospital, eni mwẹ rre evba, ne I ya discharge emwa. Wẹ na wẹ a do lele imẹ khọn. Wẹ a do fi mẹ obọ ne imẹ ya koko uwẹ Atiti. I ma rẹn wẹ ẹdẹ na mu wẹ a rrie owa. Ẹdẹ rẹ I vbe viọ ukpọn nuẹn. Ukpọn boyfriend mwẹ I na viọ nuẹn. Ibate boyfriend mwẹ I na viọ nuẹn. Atiti. I na mu iyọn mwẹ nuẹn. I na mu evba khuẹ mwẹ nuẹn, ne u ya khuẹ vbe bedroom mwẹ. I ma rẹn wẹ ẹdẹ. Avbe Douglas ọ mu wẹ gu mwẹ rhunmwuda ima zẹ unu ọkpa, wẹ Iyore ọ tuẹn frustrate, help ẹre. E ya suẹn help Atiti. I na vbe feed wẹ many days, almost one week. U khian kpẹ na rhie igho nuẹn ne u ya pay. Wẹ na do a khu imẹ khian vbe imẹ ghi titi nẹ. Uwẹ because I ma kue nuẹn. Obọ wẹ ma na wan Atiti, u tọ. U sẹ otu ne erha sẹ. Rita ẹsẹ, uwẹ ẹsẹ kakabọ, uwẹ ẹsẹ. Osanobua bu oyin na, uwẹ ẹsẹ o, ẹsẹ ya kpọnmwẹ wẹ. La mu mwẹ yin nọkhua rre, baba. Can I say something?